Kita ke informasi pertama. Atap sebuah rumah di kawasan Batu Jajar, Bandung Barat habis tersapu angin kencang. Sebanyak 11 rumah warga rusak berat hingga ringan. Seperti ini kencangnya angin yang menerjang permukiman warga di kawasan Batu Jajar, Bandung Barat, Rabu lalu. Meski hanya berlangsung selama 1 menit, angin sampai menerbangkan sejumlah atap rumah warga. Sialnya, atap satu rumah warga sampai tak tersisa, bahkan dinding temboknya pun ambruk. Warga pun bergotong royong membantu Yudi Dahlan untuk menyelamatkan barang berharga dari rumah yang sudah tak bisa dihuni ini. Penghuni rumah mengatakan sempat mendengar suara gemuruh angin, namun saat menyelamatkan diri, ia tertimpa puing-puing bangunan rumahnya. Kini ia kebingungan karena tak punya tempat untuk tinggal. Ia berharap ada bantuan dari pemerintah daerah untuk memperbaiki rumah, sehingga 6 penghuninya bisa punya tempat tinggal yang layak. Saya dengar ada suara yang begitu besar di luar. Suara angin? Suara angin beliung. Terus saya lari ke depan, tahu-tahu rumah udah ambruk. Data BPBD Bandung Barat mencatat ada 3 unit rumah rusak berat dan 8 unit rumah rusak ringan di Kampung Citiis akibat terjangan angin. Angin kencang ini merupakan kedua kali dalam sepekan terakhir. Kondisi cuaca panas dampak kemarau panjang juga menjadi ancaman dengan datangnya angin kencang yang bisa terjadi kapanpun. Muhammad Abbas melaporkan dari Bandung Barat.